Пазағы паза аның соондағы чылларның бюджеті Ӧӧркі Чӧптің сессиязына сығарылар алнында хайди даа азых чоохтазығда ӱзӱрілче. Мында пар оңдай хозымнарның, тӱзедіглернің кир саларға. Бюджет регионның тиліс чолларына тӧстеніп тимнелче. Пу чылның пастағы чардығында ӧӧнінде энергетика паза транспортировка киреенде инвестициялар 15 чыл аразына пастағызына 72 процентке кӧп кірген. Ол Россияда пизінҷі, Сибирьде пастағы орынға сығып алар оңдай пирген. Пір айда ла пос-позына тоғынчатхан 350 кізі пічікке кирілче. 10 ай аразына оларның саны регионда 6500-ға чит парған. Ағас тоғынҷаң паза лах пасчаң завод азар прай 51 чапсых сағыс пӧгін пар. Хакасия 11 национальный проектте араласча. Регионда 6 миллиард азыра салковайға 42 проект толдырылча. 2022 чылда паза ікі проектче 171 пӱдіріг апарыл сығар. Республиканың хорадығлары 33 миллиардты кӧмес азар, хорадығлары 36 миллиардха читер, дефицит 3 миллиардха чағын алай 10 процент полар. Ахча хаҷан даа читпинче, но піс сағынчабыс, хотя бы пу андағ сурығ, чтобы муниципалитеттерге дотациялар читіш пиргеннер, чтоб хотя бы піс пу основной статьяларды, ол зарплата, аның отчислениялар, пу аның жилищно-коммунальный услугалар, электроэнергия, пу самый мындағ важный статьялар, чтоб оларға ахча піске читіре пирілген, а то постоянно піс, ол ахча читпинче, постоянно блоктарда, ниме, расчётный счёттар, аның нацпроекттер хоостыра мағат вовремя тоғын полбинчабыс. Азых чоохтазығ тузында ӧӧн докладтардаң пасха ідӧк хынған кізінің пос кӧңнінең чон алнына сығып, ол пос сурығға хайығ айландырар оңдайы пар. Ол чӧптер прай рекомендацияларға киріл парчалар. Анаң ӧӧн пічікте хайди даа орын тапчалар. Наталья Табакова, Сергей Казьмин, хабарларға.